Is mise an Ollamh Orna Frater agus an-diugh tha mi ann an cuideachd an Ollamh Petra Johanna Panzarová agus an Àrd-Ollamh Meg Bateman airson bruidhinn air beatha agus gu h-àraid air sgrìobhadh Ruairidh MhicThòmais agus sinn a' comharrachadh 100 bliadhna bho rugadh e. Ged a tha e ainmeil mar bhàrd, 's dòcha gu bheil daoine a' dìochuimhneachadh nach e sin an aon bhuaidh a bh' aige air litreachas na Gàidhlig, leis gur e esan as dèidh Ràithean Giorraim, leis a' chiad iris a' tighinn a-mach ann an 1942, as dèidh e Clò Giorraim, agus cuideachd bha e gu mòr an sàs ann a bhith a' stèidheachadh Comhairle nan Leabhraichean Gàidhlig, agus tha e na chùis smaoineachaidh a bhith a' feuchainn ri beachdachadh air càit am biodh litreachas na Gàidhlig agus foillseachadh na Gàidhlig anns an là an-diugh mura biodh an obair a rinn Ruairidh MacThòmais. Agus cuideachd mar sgoilear, cuideachd, a-rithist, chan e a-mhàin far an robh e mar neach-deasachaidh a leithid Companion to Gaelic Scotland, ach an leabhar An Introduction to Gaelic Poetry a-rithist a bha mìneachadh dha daoine 's dòcha aig nach robh Gàidhlig agus gu leòr aig a bheil Gàidhlig, ciamar a tha litreachas na Gàidhlig eadar-dhealaichte agus 's dòcha nach bu chòir dhuinn a bhith a' cleachdadh na h-aon slatan-tomhais ann a bhith a' luachadh litreachas na Gàidhlig. 'S tha sinn dualtach a bhith a' cleachdadh ann a bhith a' measadh litreachas na Beurla. Cuideachd, bha e na neach-deasachaidh air cruinneachadh dha na sgrìobhaidhean ann an làmh-sgrìobhainn, de làmh-sgrìobhainn MhicLagain. Dh'fhoillsich e leabhar air bàrdachd Mhic Mhaighstir Alasdair, bàrdachd Ghàidhlig san 18mh linn, agus iomadh obair sgoilearach eile. Agus bha sin cuideachd a bharrachd air na cruinneachaidhean dha bhàrdachd fhèin a chaidh fhoillseachadh. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn, tha mi an dòchas tron a' chòmhradh air ais 's air adhart, gum bi sinn a' faicinn mar a tha na diofar pàirtean dhen a sin a' tighinn tro anns a' bhàrdachd aige cuideachd, agus ged a bha e fhèin na dhuine foghlamaichte, ged a chuir e gu mòr ri rannsachadh air litreachas na Gàidhlig, aig an aon àm cha robh e cho cinnteach an e boireannach ann fhèin a bh' ann am foghlam, son bha e mothachail air na chaill e ri linn 's gun robh aige ris an eilean às an do thogadh e fhàgail airson foghlam fhaighinn, anns na làithean sin, ma bha thu a' dol a leantainn ort às an fhoghlam dhan an oilthigh, cha robh roghainn agad, dh'fheumadh tu falbh. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil na beachdan sin a' tighinn tro gu soilleir ann an 100 Bliadhna sa Sgoil. 100 bliadhna sa sgoil is sinn nar gèill fhathast. Cò shaoileadh gum biodh e riamh cho righin? Dhòirt iad gealach leabhraichean oirnn, is cànanan, eachdraidh choimheach, is science, is chuir iad maide riutha. Ò, abair lasair do mhinistearan 's do mhaighstirean sgoile, do dhoctairean 's do dh'engineers, professairean is luchd-reic chàraichean. Ach aig ceann an 100 bliadhna, an dèidh gach greadain 's gach dàimh, nuair a sguab iad an luath air falbh, bha e riamh ann an sin fhathast. Fonn bhuidhe an toiseach. Is minic a chunnaic sinn craobh a chaidh a losgadh, às ann le fonn a tha mi. Na biodh eagal oirbh, a luchd-stiùiridh an fhoghlaim, a chomhairlichean na Siorrachd is a Bheurla cho math agaibh a' fàs. Siud sibh, sguabaibh a' chlann a Steòrnabhagh nas braise. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e soilleir an sin, ged a tha e ag ràdh gur ann ri fonn a tha, chan ann idir, tha e a' faicinn foghlam mar rud a bha a' toirt clann a-mach, chan ann a-mhàin às na coimhearsnachdan Gàidhlig gu fiosaigeach, ach cuideachd gan toirt a-mach às an dualchas gun buineadh iad cuideachd, agus tha e a' faicinn call mòr an cois sin. An aontaich sibhse ri sin, a Mheg agus a Phetra? Gu dearbh, agus dhòmhsa dheth, 's e am pàirt as fheàrr a chuireas sinn an cèill, am pàirt ann am Boghann is Mòine is Corc, nuair a tha e ag ràdh an cridhe ri bacan, car mar char aig an fheist, 's i fàs goirid san inntinn saor, is daor a cheannaich mi a saorsa. Tha uiread den bhàrdachd aige a-mach air a' chall seo, an call, mar a cheannaich e saorsa dha inntinn air cosgais àite na choimhearsnachd fhèin. Petra, dè mu do dheidhinn-sa? Uill, tha mi cho toilichte gu bheil sinn a' bruidhinn air a' chuspair seo, oir gu tric bidh daoine a' smaoineachadh air MacThòmais mar bhàrd a rugadh agus a thogadh ann an Leòdhas, ach dh'fhuirich e ann an Glaschu agus bha ùidh aige ann am bàrdachd ùr-nòsach àrdach, ach bha an dualchas cho dlùth ris, agus mar eisimpleir, aig Tobar an Dualchais, an tasglann air-loidhne, tha clàraidhean ann a rinn MacThòmais airson Sgoil Eòlais na h-Alba, agus cuid ann anns a bheil e fhèin a' seinn seann òrain, agus tha iad cho math, bha gu math milis aige, 's toil leam iad gu mòr. So, tha sin fìor, is chì thu cuideachd an urram a bha e a' toirt dha na daoine sa choimhearsnachd aig an robh an eòlais, nach robh aigesan, bha aigesan ri falbh airson rudan ionnsachadh a bha aig na daoine sin gu dìreach, bha iad air am bogadh às an dualchas agus bha iad dìreach annta. Agus an seo chì sibh sin son an dàn a rinn e dha Catrìona Mhòr, a bhith ga chur ri iubhar a' bhaile. Agus, like, agus cha mhòr nach fhaic thu gum biodh e, nuair a bhiodh e a' tighinn dhachaigh, gum biodh e a' tadhal oirrese airson naidheachdan, tha mi a' creids', nach e na naidheachdan mòra ach na naidheachdan beaga, is iad a bha ag innse cò chaidh a-mach air cò, fhad 's a bha e air falbh agus cuideachd nuair a thuirt e mu dheidhinn leis a' ghliocas sin nach robh a-nis mu leabhraichean, leis an àbhachdas, leis a' ghearradh-ceann a bha leum à cridhe a' chinnidh. Agus gur e sin, is dòcha, nach e iuchair mo mhuseum. 'S e sin, is dòcha, an spèis a bha e a' toirt gu Catrìona is gu, bha e mothachail agus ag aideachadh gun robh eòlas aicese nach biodh aigesan. Agus a cheangal sin ris an dualchas agus ged a bha fada mhòrachd dha bheatha a' fuireach air falbh, 's e bha còrr is 70 bliadhna dha bheatha air falbh às an eilean, gun robh na freumhan aige fhèin gu math righin cuideachd. Agus tha Leòdhas a-rithist cho tric a-nochd agus tha e a' tilleadh 's a' tilleadh, fiù 's anns a' chruinneachadh mu dheireadh aige, agus cha mhòr a' dèanamh beagan magaidh air fhèin gu bheil e fhathast a-mach air Leòdhas agus Hall gu h-àraid, agus a-rithist mar chuideigin a tha eòlach air Hall. Son air èiginn chan eil e fiù 's cnoc ris. Ach a-rithist mar an dàn aige air Hall air atharrachadh, agus mar gum biodh e a' cruthachadh orra ag obair agus ga thoirt air falbh, mean air mhean, gun fhiosta dha, ach an uair sin, dè rinn e orm fhìn. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e a-rithist mar seo an togail a fhuair e a' tighinn tro, agus tha sin gar toirt, tha mi a' creids', gu mar a bha e a' dèiligeadh ri creideamh na chuid bhàrdachd agus a Mheg, bha thusa airson beagan a ràdh mu dheidhinn sin, nach robh? Ah, Saoilidh mi gu bheil e inntinneach mar a ghabh e ri creideamh mar phàirt de dhualchas Leòdhais, e coltach ri Iain Mac a' Ghobhainn agus Dòmhnall MacAmhlaigh a bha a' sabaid na aghaidh agus bha mi a' faireachdainn a chaidh a dhonadh gu pearsanta le cuid de theagasg na h-eaglais. Tha coltach sa bhodach Ròcais gu bheil e a' toirt an aon spèis do chalbhanachas 's a bha ris na bh' ann roimhe. Tha e ag ràdh, cha do dh'fhàg e air falbh sinn, agus bha e a' faicinn gun tàinig rudan le calbhanachas cho math ris na rudan a bha calbhanachas a' toirt air falbh, is bha mi son beagan dheth seo a leughadh. Ach cha do dh'fhàg e air falbh sinn, sin Calbhan, tha mi an dùil. Thug e òran nuadh dhuinn is sgeulachdan na h-àird an ear, is sprùilleach de dh'fheallsanachd Geneva, is sguab e an teine à meadhan an làir, is chuir e an t-uirleach loisgeach nar broillichean. Uill, tha mi ag aithneachadh gu bheil na faclan sprùilleach agus loisgeach dà-theangach, agus tha e ag aithneachadh gu bheil cràdh anns a' chreideamh seo, ach chan eil e ag ràdh gur e rud dona a th' ann do dhaoine pearsanta. Tha fiù 's a' moladh creideamh, saoilidh mi, aig deireadh Srath Nafair. Saoilidh mi gu bheil e a' dol nas doimhne na bhith ag ràdh gur e creideamh opium a' mhòr-shluaigh, mar a bh' aig Marx air. Aig an deireadh tha e ag ràdh, mar a chunnaic mi uair is uair boireannach cràbhaidh, a dh'fhiosraich dòrainn an t-saoghail-sa, is sìth Dhè na sùilean. Agus 's e rud cho prìseil 's a th' ann an sìth, 's nach urrainn dhut sin a thoirt air falbh. Ach 's e a' phuing as motha a bha mi son dèanamh an-dràsta, 's e gu bheil mi a' faireachdainn gun robh e a' faicinn Crìosdaidheachd mar seachlabhairt no allegory am measg seachlabhairtean eile, nach robh monopoly aig Crìosdaidheachd air an fhìrinn, agus nach eil sinn a' faicinn, nach eil mac an duine a' faicinn ach dorcha tro ghlainne. Chan urrainn dhuinn a bhith cinnteach, is tha dàn aige a' cluich air football le fàidh, 's tha e ag ràdh aig deireadh sin, 's e am peacadh as motha a bhith càrnadh a' ghràis uile gu lèir nad chliabh fhèin. Saoilidh mi às an òran Stèidhichean Làidir, sgrìobh e do Leòdhas, gu bheil e ag ràdh gu bheil e nàdarrach gum bi sinn ag iarraidh dìomhaireachd na cruthaicheachd, ach faodaidh sin iomadh cruth a ghabhail, pàganach no Muslamach no Crìosdail, nach eil gin dhiubh ach nan dòighean daonna air rudeigin do-innse a chur an cèill, no a chur beagan an cèill, agus bu toil leam pàirt dheth seo a leughadh. Tha e a' bruidhinn ri Leòdhas an seo. Tha do chlachan oisean daingeann, an Rubha Dubh, a' Chàpag, an Gallan. Tha do dhroicheadan cumhang nan dùisg. Nuair a dh'fhuiling thu spòltadh nan tonn sin, fuilingidh tu obair mhic an duine, teampall is eaglais is mosg. Thug nàdar a minaret ort, tha na tuinn a' gùlachd aig altair do stallachan. Tha an fhaoileag a' frithealadh na h-aifrinn, tha an ùrnaigh air a slìochdadh ann an cop a' chladaich. Bu toil leam iarraidh air Petra rudeigin a ràdh mu dheidhinn Àirc a' Choitheanail, far a bheil e, saoilidh mise, a' dol nas doimhne anns an seòrsa rèite a rinn e fhèin gu pearsanta eadar a chuid teagmhach agus creideamh a' mhòr-shluaigh ann an Leòdhas. Ceart gu leòr. Uill, mar a thuirt thu fhèin, a Bheag, bha ùidh mhòr aig MacThòmais ann an creideamh, agus, uill, lorg mi dìreach pìos a tha inntinneach. Cha robh e dèidheil air eaglaisean a bha cruaidh na bheachd-sa agus an aghaidh na dualchais. Ach aig an aon àm, sgrìobh e, "There's no doubt at all in my mind that at its best, that culture," agus an seo tha e a' ciallachadh religious culture ann an Leòdhas, "that culture helps to mould a strong and thoughtful and caring character among people. I look back with the greatest of affection on some of the church people that I knew." Agus saoilidh mi gu bheil sin gu math follaiseach anns an sreath Àrc a' Cho-cheangail agus sreath eile Trì a Fhuair A-mach às an Àrc. Far a bheil creideamh, an Eaglais Chùir gu h-àraid, saoilidh mi, aig an aon àm ealbharach, rudeigin a' tighinn às an ear-bhiadh agus à Geneva. Ach cuideachd 's e rud dachaigheil agus dlùth a th' ann, agus tha mi dìreach air mo bheò-ghlacadh ri sin, agus bu chaomh leam an dàn Dòl Roddy a leughadh. Tha e gu math goirid. Dòl Roddy. Nuair a thogadh tu na sailm, bha sinn air ar giùlan air na pongan slaodach sin gu ionad eile. Leathadh slighe eadar Canaan is Garrabost, le craobhan iongantach a' fàs às ar iasg, gruth is òrmheasan air a' bhòrd, ainmean is àiteachan fad às, daoine coigreach le plaid is curag orra, Rut is Naomi am bun na lota, Iòseph a chaidh a dhìth air an iolaire. A' togail air an rud a bha Petra ag ràdh mu dheidhinn an ceangal a bh' aige ris a' chreideamh, bha e a' faicinn gun robh rudan a thug a' chreideamh dhan an dualchas cho math ri rudan 's dòcha a thug às no a chuir am falach 's dòcha. Ach cuideachd bha e a' faicinn creidmhich seach creideamh, agus bha e a' faicinn na daoine, agus nach robh e gam faicinn mar riochdairean de theagasg na h-eaglais, 's e, cha robh e cho fada an aghaidh na h-eaglais 's a bha cuid de bhàird eile. Tha mi a' smaoineachadh gun robh e a' faicinn na daoine, agus chan ann, 's e, a' coimhead ris an eaglais mar rud ann fhèin. Ach an ceangal aige agus mar a tha e ga fhaicinn, rud a chuir e ris an dualchas agus 's dòcha gur e na rudan a bha toireachach dhàsan a bhuineadh dhan an dualchas a bha a' toirt dha 's dòcha cas a-steach air a' chreideamh 's dòcha, tha ri fhaicinn ann am Ma dh'fheumich chaidh a ghlòir, ma dh'fheumich chaidh a ghlòir, mar nach eil dùil agam. Son a sgiathan ceò na salm, agus an uair sin, aig an deireadh, tha mi làn chreidsinn gur e Leòdhasach a bhios anns an Naomh Peadar, ma liùghas mi a-steach air a' gheata. Agus gur e sin, gur e an dualchas a tha a' toirt dha mar gum biodh cas a-steach air a' chreideamh, agus chan eil e ga fhaicinn mar rud gu tur an aghaidh an dualchais. An aontaicheadh tu fhèin ri sin, a Mheg? Dh'aontaicheadh, bha gun teagamh a' faicinn an spreagadh inntleachdail a bha creideamh a' toirt dha na daoine, 's e, bha e a' toirt adhbhar deasbad dhaibh, bha e a' toirt cànan domhainn, ìomhaighean làidir, agus gur e creideamh na daoine air an robh gaol aige, beartas cànain, beartas smaoineachaidh, beartas ciùil. Gu dearbh, tha dàn aig MacAmhlaigh, caran air an aon rud, Soisgeul 19, what is it, 59, an e? 49? 1955. 55! Well, a' tionndadh bho rudan spioradail gu rudan poilitigeach. Tha Petra gu bhith tòiseachadh air a' chuspair seo. Ceart. Tha sinn air a bhith a' bruidhinn air dualchas agus creideamh agus air Leòdhas agus, uill, bu chaomh leam iomradh a thoirt air taobh eile MhicThòmais a tha a' dol tron obair aige air fad agus b' e sin politics, mar a thuirt Meg. Tha e do-aithnichte, saoilidh mi, gun robh ùidh aig MacThòmais ann an neo-eisimeileachd bho làithean-òige, fiù 's aig an àm nuair nach robh am Pàrtaidh Nàiseanta cumhachdach agus soirbheachail idir, agus na bheachd aige, bha ceanglaichean làidir ann eadar neo-eisimeileachd na h-Alba agus soirbheas na Gàidhlig. Agus nuair a bhios sinn a' smaoineachadh air MacThòmais tro phoilitigs anns an fharsaingeachd, bhiodh i a' nochdadh anns a' bhàrdachd, anns a h-uile leabhar a dh'fhoillsich e, anns an obair rannsachaidh aige, oir bha ùidh shònraichte aige ann an cuspairean mar bàrdachd le Alasdair mac Mhaighstir Alasdair, no Seumas Mac a' Phearsain agus bàrdachd Oiseanach, agus tha na cuspairean seo gu math poilitigeach. Agus tha sin follaiseach ann an gairm, gu h-àraid anns na spioraisean agus anns na h-aistean a dh'fhoillsich MacThòmais anns an iris. Agus sin an rud a tha inntinneach dhomh, b' e nàiseantach mòr a bh' ann, ach cha robh e a' moladh a h-uile rud co-cheangailte ri Alba agus ri leasachadh na Gàidhlig. Bha e adhartach, bha standardan àrda aige, agus bha e ag ràdh gun robh mion-chultaran agus mion-chànanan feumach air beachdan ùra agus air ceanglaichean eadar-nàiseanta. Is mar sin b' e nàiseantach a bh' ann ach cosmopolite cuideachd, saoilidh mi. Agus bha ùidh aige ann an Èirinn, anns a' Chuimrigh, anns a' Bhreatainn Bheag agus ann an Roinn na h-Eòrpa air fad. Agus bha e den bheachd gu bheil na cùisean seo a' dol làimh ri làimh, chanainn-sa, nàiseantas agus càirdeas eadar dùthchannan agus iomlaid eadar cultaran. Agus saoilidh mi gur e dìleab cudromach a th' ann airson saoghal na Gàidhlig agus Roinn Eòrpa air fad. Ann, a bheil beachd agadsa air sin? So, bha mise, tha mi ag aontachadh riut gur e an rud a, ged a bha e cho làidir a thaobh na Gàidhlig agus airson neo-eisimeileachd na h-Alba, cha robh e dùinte na bheachdan mar a thuirt thu, bha e a' coimhead a-mach ri cultaran eile agus faicinn gun robh rudan ri ionnsachadh. Chanainn 's dòcha gur e rud a bha an aghaidh a bhith a' tighinn cus fo bhuaidh aon chultar eile. Gun robh ioma-chultarachd na rud math fhad 's a 's e ioma-chultarachd a bh' ann. Agus tha mi a' smaoineachadh, chì sinn fiù 's sin a' nochdadh anns na dàin a rinn e, air rudan a bha a' tachairt ann an dùthchannan eile, rudan a bha a' tachairt gu h-eadar-nàiseanta, cho math ri bhith a' coimhead ri suidheachadh na h-Alba fhèin. An aontaich thusa ri sin, a Mheg? Dh'aontaicheadh. Cha robh e ag iarraidh, bha e an aghaidh ìmpirealas, chanainn, gun robh e an aghaidh an dàrna cultar a' cur spòg air a' chultar eile. Is chì sinn sin fiù 's ann an Clann Iain is Sgadain, far an robh na Gàidheil a' dèanamh dìmeas air na Bana-Ghàidheil a bha ris Sgadan agus esan ag ràdh gun robh iad a' magadh orra. Gun robh e ag iarraidh gum biodh saoirse aig gach cultar a bhith a' tighinn fo bhlàth leis fhèin. Tapadh leibh airson sin. Nam biodh e iomchaidh, bu chaomh leam aon dàn a leughadh a tha poilitigeach agus nam beachd-sa anabarrach math mar litreachas. Agus tha e èibhinn cuideachd, ann an dòigh a tha gu math dualach dha. Agus chaidh sin a sgrìobhadh nuair a chaidh ola a lorg ann am Muir Lochlainn anns na seachdadan. Ola. Nuair a bha mi beag, bhiodh bodach a' tighinn a bhùth mo sheanar, gach latha laghail, a dh'iarraidh botal ola. Fear dhe na dhòighean glice, 's dòcha. Cha dèan an urras nach e òigh a bh' ann co-dhiù, a bha a' cumail sùil ris an t-seifeag, bodach ait, a gàire faisg air, ach beagan de dh'eagal air roimh an dorch. Tha iad ag ràdh an-diugh gu bheil an saoghal brèagha de dhol againn, anns an dùthaich bheag seo, bhig seo, bhog seo, gu bheil sinn air a bhog ann an lèig-fhola. Tha mi an dòchas gun ruig an t-seifeag orra. Bhiodh e math sa cho-theacs seo, nuair a bhios sinn a' smaoineachadh air eadar-nàiseanta, a bhith a' cuimhneachadh gun do dh'fhoillsich e fhèin cruinneachaidhean de bhàrdachd air eadar-theangachadh bho chànain diofraichte a' Roinn Eòrpa le diofar dhaoine cuideachd, gus toirt air a' Ghàidhlig a bhith a' gabhail ùidh air an àrd-ùrlar eadar-nàiseanta. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin, 's e duine a bh' ann a bha fosgailte ri beachdan ùra, dòighean ùra air coimhead air rudan ged a bha aig an aon àm a' toirt spèis is urram dhan an eachdraidh agus an dualchas às an tàinig e fhèin. Agus 's e sin, agus mar a bha sinn ag ràdh aig an fhìor thoiseach, tha sin ri fhaicinn anns na rudan a rinn e, cho math ris na rudan, na cuspairean air an robh e a' sgrìobhadh. Agus thog thusa, Meg, air rudan mar Cloinne na Sgadain. Agus rud eile a tha a' nochdadh às a' bhàrdachd aige, spèis dha boireannaich. Tha iad tric a' nochdadh mar chuspair anns na dàin aige, agus cuideachd gan toirt oirnn smaoineachadh air na dh'fhuiling iad. Agus 's dòcha gun dèan, bha Petra, nuair a bha e a' bruidhinn air an trì fhuair a-mach às an àirc, bha Marta an dàn a tha sin, agus dìreach tè aig an robh beatha a leig seachad a beatha fhèin airson tilleadh is coimhead às dèidh a màthar agus a bràthar, dìreach ris an fhiach. Is cha robh iad a' sùileachadh, agus gur e, gun robh seòrsa uallaich sin a' tuiteam air na boireannaich, agus dìreach ann an dàn beag grinn, tha e a' toirt dhuinn an teachdaireachd a tha sin, agus tha mi a' smaoineachadh leis a sin, bha, ach tha mi a' smaoineachadh gur, tha sinn air a ràdh ris, 's e daoine fa leth, agus am blàths, agus a' cho-fhaireachdainn, tha mi a' smaoineachadh, gu na daoine a bha timcheall air, agus na daoine, 's dòcha, 's e gur e dìreach riochdaire a bh' ann am Marta dha iomadh boireannach air an robh e eòlach, a bha timcheall air, ach tha sin a' tighinn tro cuideachd agus a' coimhead air beatha bhoireannaich agus na rinn iad, na dh'fhuiling iad, agus 's dòcha gu bheil sin a' sealltainn a-rithist nach robh e seann-fhasanta na bheachd no is mi ged a bha spèis agus ceangal làidir aige ris na seann rudan agus na seann dòighean, 's dòcha. Bha beagan eagal aig daoine roimhe ann an coinneamhan. Ach saoilidh mi gur e taobh buileach eadar-dhealaichte den duine a chithear anns a' bhàrdachd aige. Taobh teo-chridheach, mothachail, math. Tha mi a' smaoineachadh gun robh mì-fhoighidneach gun robh rudan a' gluasad cho slaodach tro chomataidhean, dè as ùr, agus gun robh esan, cuid, gur e cuideigin eile a thuirt seo, gur e one man language planner, mus robh fiù 's an abairt language planning air a cruthachadh. Rinn e uiread gus Gàidhlig a tharraing gu meadhan an t-saoghail Albannach. Bha mi airson smaoineachadh air an dòigh a chùm e air a' sgrìobhadh bàrdachd thairis air còrr is 70 bliadhna, ochd cruinneachaidhean, còrr is 400 dàn, tha mi an dùil, agus mar a dh'atharraich a ghuth tron àm ud, a ghuth, a stoidhle, a rannaigheachd, Tha na dàin tràth a rinn e cho sònraichte mar a bha a' fighe ìomhaigh bhon t-seann dòigh-beatha a-steach gu metaphor mun chall a bha e a' faireachdainn mu chultar nan Gàidheal. Agus chì mi sin ann an cuid den obair agad fhèin gu bheil thusa air aon seòrsa structar a chur air cuid de na dàin agad. Agus, well, ghluais e air falbh bho sin, agus saoilidh mi anns na leabhraichean mu dheireadh aige, gu bheil e nas còmhraiche, fada nas aotruime, nas èibhinn, gu bheil e air gabhail ris a' bheatha mar a tha, no mar a bha. Nach eil e idir air a cheusadh chun na h-aon ìre. Agus a bharrachd air sin, 's dòcha gur e am prìomh rud a thug e dhuinn, 's e rannaigheachd shaor. Cha b' esan a' chiad duine a chleachd e, ach b' esan a' chiad duine a sgrìobh uiread ann an rannaigheachd shaor. Chan e nach eil còmhastadh ann, tha gu leòr de chòmhastadh meadhanach ann agus seòrsa gearra-chainnt eadar faclan. Chan e nach eil a' bhàrdachd aige sgeadaichte idir, ach an-dè nuair a bha mi a' leughadh tron bhàrdachd aige ann an Nua-Bhàrdachd Ghàidhlig, agus thàinig mi gu h-obann gu fear far an robh rannaigheachd riaghailteach, gu h-obann bha e a' faireachdainn beagan dull, agus dh'aithnich mi gun robh mi air mo ghluasad leis na ruitheaman còmhraideach aige, a bha na ghiot cho mòr dhan a' ghinealach. Tha mi a' coimhead ortsa an seo, a chionn 's gun tug e saorsa dhuinn a bhith a' cluich le ruitheaman eile. Again, tha mi a' smaoineachadh gun tuirt mi na bh' agam ri ràdh sin, really. Ciamar a bu toil leibhse a bhith a' cur ris? Well, tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin fìor, is tha e còmhraideach air sin, agus cuideachd, bha an stoidhle aig an toiseach nuair a bha e a' cleachdadh sgeulachd bheag agus an uair sin, mar metaphor a chleachdadh airson rudeigin eile a ràdh. 'S dòcha gur e sin a tha a' fàgail gu bheil a' bhàrdachd aige a' còrdadh ri daoine cho mòr. Tha e furasta faighinn a-steach ann air sgàth 's gu bheil e a' mìneachadh rud. 'S dòcha gur e an neach-teagaisg a tha tighinn troimhe, tha e a' toirt dhuinn dealbh a thuigeas sinn dha rud agus an uair sin ga chleachdadh airson rudeigin eile a ràdh. Agus air sgàth 's gun do thuig sinn a' chiad rud, tuigidh sinn an dàrna rud. Agus feumaidh mi ràdh cuideachd mar neach-teagaisg, bha e mar sin, bha mise gu math fortanach gun robh e gam theagasg ann an Glaschu agus gu dearbh thug e brosnachadh dhòmhsa airson cumail orm a' sgrìobhadh, agus tha cuimhne agam a' chiad turas a chaidh mi a-steach thuige leis a' bhàrdachd agam fhìn. Agus mar sin, bha grunn a bha mi air a dhèanamh ann am meadarachd riaghailteach agus dìreach thuirt e, tha, chan eil cuspair ùr sam bith agad an seo, chan eil càil ùr agad ri ràdh. As I mean, well, cha robh e cho buileach cho cruaidh sin, is e a' fàgail, well, chan eil iad, tha iad rudeigin, tha iad ro choltach ri dàn eile a chaidh a dhèanamh mar-thà. Ach an uair sin, ach a' phearsa 's a' phearsa, tha mi airson an cur ann an gairm. Agus bha mise dìreach, nam biodh tu air bonn òir a' chomainn a thoirt dhomh aig an àm a bha sin, cha bhithinn na bu thoilichte, son gun robh Ruairidh MacThòmais a' smaoineachadh gun robh aon de na dàin agamsa freagarrach math gu leòr airson fhoillseachadh. Agus bha e cho taiceil dhòmhsa, chan ann a-mhàin mar cuideigin a bha a' tòiseachadh air sgrìobhadh ach cuideachd mar oileanach. Agus mise ag ràdh, bha an-còmhnaidh a' sùileachadh gun dèanadh sinn an obair a b' fheàrr a b' urrainn dhuinn. Agus nuair a tha sin ann, sin a tha thu a' feuchainn ri dhèanamh. Ach a-rithist, gabhail ri rudan ùra, tha cuimhne agam an àirde, dèanamh coimeas Donnchadh Bàn ri Stock Aitken and Waterman. 'S mi a' smaoineachadh gum faighinn mo mhì-thoileadh. Ach 's e dìreach, bha sgrìobhadh nam sheanairean aig an àm. Inntinneach. Ach bha, ach, 's e, gu h-àraidh, fhuair mi deagh chomhairle air a shon, so bha mi, ach gur e sin, cha robh e dùinte na bheachdan, bha e adhartach agus mar a thuirt Meg 's dòcha, far nach dèanadh duine eile le tòrr dhen a thachair ann an saoghal na Gàidhlig, rinn e fhèin e. Agus nam biodh leth-dusan dha leithid air a bhith ann, dè nach bi mi air dèanamh. No bheil mi a' dol ro fhada ris an effect. Rinn e obair leth-dusan gun teagamh sam bith, is tha e cudromach gun do thog thu gairm is mar a bha cruthachadh luchd-leughaidh agus luchd-sgrìobhaidh. 'S mura robh gairm air a bhith ann, chan eil fhios agam am biodh uiread de bhàird ann, no am biodh, Agus cudromach a ràdh cuideachd, duilich a bheil, chan e dìreach luchd-leughaidh agus luchd-sgrìobhaidh, ach cuideachd luchd-leughaidh farsaing. Agus chan e daoine bha air a dhol tron an fhoghlam, chan e, mar gum biodh, dìreach gnè litreachais a bh' ann. Agus gun robh rudeigin ann an gairm dhan a h-uile duine. Agus is e, bha naidheachdan ann, bha eachdraidh ann, bha naidheachdan beaga ann, sgeulachdan èibhinn, bha sgeulachdan ghoirid às an nòs ùr ann, ach bha sgeulachdan às an t-seann nòs cuideachd, bha bàrdachd às an nòs ùr, bha bàrdachd às an t-seann nòs, bha beachdan ann, agus is e, bha a h-uile seòrsa rud ann, agus 's e sin, chan ann a-rithist, bha ag amas air luchd-leughaidh fada nas fharsainge na iris sam bith eile, tha mi a' smaoineachadh, air a bhith againn bhon uair sin. Agus a-rithist, a' dearbhadh gun robh a' Ghàidhlig dhan a h-uile duine. Ok, ceart gu leòr. Bha mi dìreach a' smaoineachadh, mar a bha Anne ag ràdh na bu tràithe, dè cho cudromach 's a bha boireannaich anns a' bhàrdachd aige, agus bha sin fìor ann an gairm cuideachd, oir fiù 's anns na cògadan, bha MacThòmais agus MacDhòmhnaill a' toirt chomasan do bhoireannaich, agus bha iad ag iarraidh barrachd, agus bha sgrìobhaidhean le boireannaich a' nochdadh ann, agus bha sin fìor cuideachd mu luchd-ionnsachaidh, a' toirt cothroman do luchd-ionnsachaidh, do dhaoine a dh'ionnsaich a' chuid Ghàidhlig, agus saoilidh mi gu bheil sin gu math cudromach cuideachd. Bhiodh e math smaoineachadh air na dàin èibhinn a rinn e. Bha an teaghlach fhèin, sgrìobh mi pìos anns a' Dictionary of National Biography, agus chuir mi pìos a sgrìobh mi dhan teaghlach mus deach fhoillseachadh, agus thuirt iad gun robh iad toilichte gun robh mi a' bruidhinn mun taobh èibhinn dheth. 'S dòcha gum b' urrainn dhuinn bruidhinn mu dheidhinn sin airson mionaid. Thug mi dìreach aon eisimpleir, an dàn a rinn e mu Lady Diana. Is bha e ag ràdh, 's ann à Smior an Dòchais a tha seo, Bana-phrionnsa Diana, agus an àite a bhith ag ràdh nach robh ceart gun robh teaghlach rìoghail ann, no nach robh siostam sòisealta mar sin ann, bha e dìreach blàth-chridheach ag ràdh, a' gabhail tlachd ann am boichead a' bhoireannaich ud agus ag ràdh nach math gun robh i a' dol na icon fasain agus gun robh uiread de chopaidhean dhi ann. Agus smaoineachadh. Well, bha Agus a-rithist, 's e dìreach rudan às an uair seachad, 's e, chan eil, tha fear ann a-rithist ann an Meall Garbh, a' togail dhealbh. Seo, cailleach mhòr thosnach is briogais sheònair air màs mun tuba, a' togail dhealbh de tharbh Gàidhealach ri taobh an rathaid a' sireadh feart. Cha robh fhios aice dè chanadh i nuair a thug an tarbh laic às a' ghosan 's a thog e dealbh dhi fhèin. Is e dìreach, agus dìreach fear eile gu math goirid. A-rithist, dìreach sealladh air an saoghal a bha ag atharrachadh, son Eòchan a' Ghobhainn Chaim. Eòchan a' Ghobhainn Chaim, nam b' ann an-diugh a bha thu a' glèidheil beanntan Ùige, cha bhiodh tu cho falamh 's a bha thu aig a' cheann thall. Gheibheadh tu taigh bhon a' bhòrd is subsidy bho Choimisean nan Croitearan. Agus a-rithist, is e dìreach rudan beag às an uair seachad ach a bheir gàire ort, dìreach an sealladh a th' aige. Ruigidh mi agadsa, a Phetra. Uill, tha pailteas ann le cinnt agus 's toil leamsa na punchlines aige, na loidhnichean mu dheireadh a tha èibhinn agus iongantach. Mar eisimpleir, bha thu fhèin a' bruidhinn air a thòil air atharrachadh, agus 's toil leam sin gu mòr, dè eile a rinn e orm? No fear eile, Leòdhas as t-samhradh, chan eil feum air feallsanachd far an dèan thu cùis le do phrosbaig. Tha iad dìreach cho math. Agus tha an rosg aige èibhinn cuideachd, na h-aithisgean siubhail a bha a' nochdadh ann an gairm, no an duilleag do luchd-ionnsachaidh theab mi leughadh. Tha iad dìreach sgoinneil. Agus tha mi an dòchas gum bi an stuth èibhinn seo a' fàs nas ainmeile. Tha an fheadhainn èibhinn ann, ach bidh mise a' tilleadh fhathast gun fheadhainn tràth far a bheil e a' cur a chuid cianalais an cèill. 'S uaireannan bidh mi a' faireachdainn gu bheil e dìreach air liric foirfe a chruthachadh, agus bu toil leam Achadh Bhuain a leughadh mar eisimpleir is, well, chan urrainn dhòmhsa a ràdh gum b' urrainn do dhàn a bhith na b' fheàrr. Air feasgar Bhealltainn am measg nan adag, is pàirt gu na bhuain thàinig tu an rathad, is chuir mi mo speal an sin am falach, air eagal gun dèanadh am faobhar do ghearradh. Bha ur sùil cho cruinn ris an achadh bhuaine, ged bha cuid dheth abaich is cuid dheth uaine, an là ri obair 's an oidhche ri bruadar, is dh'èirich a' ghealach am meadhan suaimhnis. Dh'fhàg mi beagan ri bhuain a-màireach, is choisich sinn còmhla eadar na ràithean. Thuit thu air speal bha fear eile air fhàgail, is dhearg do chreas, is dhiùlt a slànadh. Saoilidh mi gum mair an dàn sin rim chuimhne gu deireadh mo bheò. Tha, tha brèagha dha-rìribh, agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin, tha rudeigin uabhasach torraigeach mu dheidhinn an dòigh sgrìobhaidh aige, agus fiù 's suas chun a' chruinneachadh mu dheireadh a rinn e, agus tha mi airson togail air dàn rud beag nas fhaide, ach 's dòcha am mìneachadh a h-uile càil a bh' aige, a bheachd air a dhualchas fhèin, air an eilean, son tha e a' tighinn às an earrainn, Leòdhas a-rithist. Agus 's e seo Seann Daimon. Bha saoghal fada againn a' snìomh fhacal às a' chainnt cheòlmhor a fhuair sinn mar dhìleab, cuide ri beanntan gil-chruthachail, oirthirean bòidheach, bàidh bhàidheil, is bearraidhean cugallach. Creideadh gar seòladh is cruthan cruinneach an Naomh Colum is Abhainn an Àrsaidh mar dhìs àghaidh às a' ghàrradh chòmhraidh, mus tàinig an gaisgeach air na shùilean. Lochlannaich chreachach a' cur dreach ùr air a' bhurlainn is lèir-fhrangaich a' cur am blas fhèin air ar cainnt. Creideadh na Gearmailt 's na h-Eilbheis a' cur fuachd is teas nar beatha, Burb a Shasainn a' leagail nan abaid is trì chinneach a' cur ris a' bhileadh. Ach às an ùpraid sin, 'S a-mach às na sgàilean thigeadh guth ciùin is ìomhaigh àlainn gu bàrr na cuimhne. Eric NicThorcail is Banntrach MhicGriogair a' cur an dì fhèin air an lochan, is Anna Chaimbeul a' cur a saoghail air an duine. Maigheach is maoiseach is siubhal a' bhonaich, 's an gaol ri chireadh air mòinteach rannaich, trì nithean gun iarraidh air an turas shìorraidh, is Iain Ghleann Cuaich a' tighinn beò dhuinn na uails, is sùilean a' sileadh a' cuimhneachadh Lily. Nuair a dh'fhalbhas ar cainnt, mar a dh'fhalbh a laideann, is mìltean eile, maraidh beagan dhan mhìlse, thig boillsgeadh dhan an loinn an àird às an doimhne, gu uachdar na cuimhne, 's tro mhorgan tìme is uaighean eachdraidh, thig corra lasair bhon cheann diamond. Nach eil sin àlainn? Dìreach. Uill, bha mi a' smaoineachadh gum biodh e caran iomchaidh a bhith a' tilleadh a Leòdhas aig an deireadh agus dh'fhàg mi an dàn mu dheireadh a tha ann an An Rathad Cian, An Ceann Thall. Seo an ceann thall ma-thà, thàinig mi a-mach às do theampall, às a' cheò chùbhraidh, à tùs na h-ùrnaigh, le mo bhilean losgte, le mo ghnùis dhosgte, chuir mi orm mo bhrògan, is leig mi dhìom do phògan, chuir mi a' chuibhle air falbh fon chuibhreann, is thriall mi maille ris a' chridhe a chailleadh. Sin e, ma-thà.